kechengsi neli Riyak Hongni pachipusi Karbi akhei do-an aphan kardom nangchipilo. Kardom. Pini kechengsi kenangsot alamthe along thihek pen nanglitum pen chingki chethan pen kapachiniji ning kehang lapuson helo. Ronghang Rongbong Rong Arak along artu phli mate recho bangphli do. Halabangso arecho bangphli angbong angthun ave, ilitum saru sarhang, kebi kethe, thurmi ove kimi atum sitame joike joiphang pen kachini thekji aphan, kachini longji aphan, kachini unji aphan matha ponsi neli pini nanglitum athengno thihek pen nangpachini aphan neli bor-iklo. Lasi lahelo, Ronghang Rongbong Rong Arak along artu phli angbong pen kechengsi artu ke lahelo, Ronghang artu, Ronghang Lindok, alangli ke Karbi recho lo, lapuson athak Ronghang Lindok pen angthun puthot vangthupo, abangke Rongkecho artu, Rongkecho artu pulote Teron asorsi, Teron Langni atumsi hadak recho kethe man unpo, lake Rongkecho Lindok pusi aman biponlo, mate aman irponlo. Rongkecho Lindok pen aphi abangke hadak puthot Kiling artusi vangthupo, Kiling artu pulote Timung Kiling atumsi hadak recho kethe man unpo, lapen alangliphan abangke Kiling Lindok pusi aman irponlo. Kejutsi labangke Rongpi artu lo, Rongpi artu pulote Rongpi asorsi hadak recho kethe man unpo, lasi alangliphan abangke Rongpi Lindok pusi aman hangponlo. Lasi lahelo, donmarli, kethe keding, kebi kethe, sarpi sarpo, kethurmi ove kimi atum aphan sitame neli ahin pen kachiningri lason helo, anuttin abangphutin sitame ilitum a-Karbi akhei atum, ilitum arecho angthun abang ilitum kachinine akenangsot. Lapen Ronghang Rongbong Rong Arak along bisar kidar kirim kabirti abangphu atum angthun ave, lapuson helo. Pen neli nanglitum aphan recho bangphli angthun than-etlo, lapen ningkan esek pen iphoi haladak Botor Sarpo karkli kaphiju mate athok ajir kapale, labangke Botor Sarpo kurusar labangke Kathar Bura atumsi chepahemphu ponpo. Lasi lahelo, haladak recho kethe angthun abangke neli thihek pen nanglitum aphan nangpachini la-anchotlo. Lapen hadak artu phli along komat artu ko-an adon aphai do, labang ta ilitum, ilitum a-Karbi akhei atum angbong kachinine akenangsot. Lasi lahelo, isi pen isi neli nanglitum aphan nangpachiniji aphan neli bor-ikpo, lapen kechokche kelele jongsi dolang pulote puthot neliphan nangdiya pen nanglitum nangpakeng thunon. Seta thihek pen ilitum chethan ponlonang. Ronghang artu pulotangte haladak kadokave don 29 lapen Riso Terang pen don 30 do. Lason athaksi Rongkecho artu pulote kadokave don 14 lapen Riso Terang pen don 15 do. Lapuson athaksi Kiling artu pulote hadak kadokave don 80 do, lapen Rongpi artu pulotangte don 7 do. Lahelo, hadak artu phli along kodak artu ko-an adon aphai doma neli thihek pen nanglitum aphan nangthan nangpachini-iklo. Lason athaksi puthot kevangjilang kenangsot alamthe ingkung hini alongle ilitum komat artu ko-an adon aphai pachinilo, sitame halaso adon aphai pen kolo ahem patta along kolo koson amansi kedo, labangke kenangsot alamthe ingkung hini alongle ilitum chethan chimum thunang, lapen halaso ingkung alongsi neli nanglitum aphan klardak klarsap pen nangpachini aphan neli bor-ik thupo. Lasi pini kenangsot alamthe ingkung isi along abangke thihek pen nanglitum pen chingki chethan pen kapachini alamthe ke lapu-an chotlo. Lasi pini nanglitum aphan puthot Ronghang Rongbong Rong Arak jutang amei mate thihek pen arja akong chunbang esa pen nanglitum aphan kenangsot alamthe ingkung isi along lapu-an nangpachinisi pini alam kanso abangke neli ington-ik-olo. Kardom.